Dari banyak burung yang ada di negara Indonesia, burung yang satu ini terkenal dengan legenda atau mitosnya. Burung perkutut dianggap memiliki makna spiritual yang sangat tinggi dalam tradisi Jawa, seringkali dikaitkan dengan keseimbangan, ketenangan, dan bahkan keberuntungan. Dan suaranya yang merdu dipercaya membawa kedamaian dan bisa mengusir energi negatif. Burung ini juga katanya adalah jelmaan dari pangeran